Ханшайым мен ханзадалар, сендердің вальстерінде, билеген билерінде өте қатты ұнады. Сондықтан менің атына сендерге алғыс. Жаңа жыл құтты болсын. Жаңа жылды қарсаңында көтердіңді көрсеңді
Қызық ертектер біздерге оқып береді, жылу, жылауықта тентекте сол апайға көнеді. Бастап бізді далаға, серуенге де шығады, біз шомылсақ жағада байқап өзі тұрады. Кішкентаймыз әлі біз, үлкендерге сенеміз, бұл тәтені бәріміз сыйлап жақсы көреміз. Естіп кейде қаламын, тәрбиеші апайды, қамқоршысы баланың деп жатында айтады деп, ортада біздің тәрбиешілеріміз бен тәрбиешілердің көмекшісінің орындауындағы тамаша әнді қабыл алыңыздар. Мир болсын тоғыра,